C'hoarzh roi troioù-kaer boulig ha billig o paouez tont er-maez e brezhoneg gant ar gevredigezh Bannoù-Heol. Digemer mat Arno Elegoet, Tudual Odek, Arno Elegoet, fi peus saet an embannadurioù Bannoù-Heol, Tudual Odek, fi peus troet e brezhoneg boulig ha billig. Na zo labour bet kaset a-benn abaoe pell zo bremañ gant an tier embann bras bet staliet ba Bruxelles ha ba Paris, Arno Elegoet. Ba, krouet e oa bet ar gevredigezh neuze e 99 hag evit ya, evit penaos embann levrioù e brezhoneg hag da gentañ tout neuze 'moa pellgomzet da ti-embann Dargo ba, ba Bruxelles da gentañ hag A fait peus telefon hag inae hag ar re all neus asantet doc'htu quoi. Destu ya. A vez pe peus lâret dezho? Ba, Michel Roan gwelet boule bil e brezhoneg, setu tout, ken sklaer ha se. Hag estonet on bet justement peogwir o deus lâret ya diouzhtu. N'eus ket bet da zisplegañ muioc'h. Lâret o deus ba ya, perak ne vije ket troet e yezhoù rannvroel ivez. N'eus kudenn ebet evel-just, graet e vo. Met penaos peus graet? Graet peus al lez dezho, abalamour da bezañ vo ket gounezet mouni gant al leurioù-se. Gwir eo, ne vez ket gounezet kalz a arc'hant ganto peogwir ne vez moulet nemet war-dro 1500 skouer bep taol. Pa vez tennet matreze 100 000 pe muioc'h c'hoazh er yezhoù all. Met n'eus ket bet an disterañ kudenn. Chañs, A blam de ber o deus asantet. Vi reiñ sikour d'ur yezh vel ar brezhoneg, vi ar blujadur, vi ar fun vel ma veler. N'ouzon ket re benn ar fin. Non, ken, ken simpl eo bet, ne meus ket goulennet diganto ivez, met non, graet eo bet mod-se diouzhtu. Ha ken aes an traoù. Ya, ya. A-wechoù 'vez traoù souezhus. Setu Boulig ha Billig neuze ha bet troet e brezhoneg, ul levrenn bet troet gant Tudual Odek, Bruno Boisrobert ha Maurice Roudot. Le traducteur au travail, dans le civil, Tudual Audic est professeur de maths en breton et c'est la première fois qu'il se lance dans l'adaptation d'une bande dessinée. C'hoarzh c'hoazh, faut rigoler est le cinquième tome e brezhoneg des aventures de Boule Bill. Ba un tu e ra fonnus an traoù da lâret eo sevel tout ar framm ha fonnus war ha 'benn taol fin e vez kollet kalz a amzer war war tout da munudoù. Se 'm eus gwell 'benn taol fin 'vez kollet kalz muioc'h a amzer war 5% deus tout an traoù da dreiñ evit war ar peurrest. Créées il y a 5 ans, les éditions Bannoù-Heol tracent leur sillon. Le but de cette maison associative, publier des BD dans un breton facile. Les tirages varient entre 1000 et 2000 exemplaires et la jeune équipe a des projets plein la tête. Aze 'meus meus sinet ur c'hontrad n'eus ket pell zo evit embann Titeuf ivez. Se eo graet e penn-kentañ kredapl miz enfin e bloaz zeu, ouzer ket c'hoazh peur resis. Ha mat 'vije ivez matreze embann CDoù gant gant istorioù evel ma vez graet e galleg evel ar Priz Bihan da skouer gant Saint-Exupéry pe traoù mod-se. Peu de moyens mais beaucoup d'énergie, il en faut pour convaincre les grosses maisons d'édition. Les aventures de Boulig ha Billig partent toujours comme des petits pains. Setu, c'hoazh roa pervediezh tud a lodek pa, pa vez troet e brezhoneg Boulig ha Billig. Ba, di familh hir hag a oa din da ziaezamanchoù zo. Ben tu, tout traoù stag deus ar galleg, de skouer pa vez ret treiñ faire un dîner au Champadel, village Champagne à Chandelle, ben aze meum graet ur choaz, oe mont de Champakoagn, un se de skouer traoù traoù zo de choaz a zo sterd a-walc'h. A-hend-all, an eil familh a oa din, tout traoù stag deus ar brezhoneg, traoù n'omp ket n'omp ket kustumet implijout war ar pañde, evel une, une demi-finale, une finale, evit kaozeal deus, deus, deus ar football. Non, aze meum graet choaz. Da lâret eo bet dav deoc'h ijinañ krouiñ gerioù nevez. Ba krouiñ n'eo ket se tre-ha-tre, met pe tapo un tamm sikour digant Ofis ar brezhoneg. Evit kaout un dra bennaket 'vefe brezhoneg etre, etre bout komprenabl hag ivez bout live uhel a-walc'h memes tra. Troet vez tout ar Noelegouet, poum poum, pof pof, tout ar pezh a vez anvet onomatopée, a vez lâr onomatopée d'ur auto e galleg, an traoù-se a vez troet e brezhoneg vez? Ya, peogwir e cheñch hervez ar yezhoù hag fentusoc'h eo pa vez lakaet seurt traoù e brezhoneg ya. Ah bon, pere da skouer? Oh, da skouer, e lec'h lavaret ai vo lakaet aioù pe er berk e vo skrivet kentoc'h r traoù mod-se quoi. An aze vez cheñchet bep taol ya. Hag treiñ en ur gaout ur yezh aes da gompren evit ar vugale an dra-mañ zo ur sapre torr-penn sur a-walc'h peogwir a-wechoù 'vez rebechet memes tra da leurioù e brezhoneg evit mizer evit ar vugale da lenn neuze. Ba, aze emañ an aze zo gwir d'ar re vras ha d'ar re vihan ivez, kaout un hent etre, etre, etre rez hag ar re ziaes, kaout ul live mat, vel peogwir ar galleg oe mat, kaout ul live mat c'hoazh, ha memes tra kaout ul live uhel. Bon, ha bremañ 'vez traoù nevez neuze war ar beleg pe war ar bouleg Arno Elegoet. Ya, ba Titeuf, neuze a vo a zo bet troet e brezhoneg dija gant ur c'hlas deus ar skolaj Diwan ar C'helleg Kerhuon, gant Gwenole Bihannig, hag zo kelenner ivez eno neuze. Ha se vo embannet e penn kentañ bloaz zeu neuze, kredap, ya. Ha penaos 'vez graet neuze? Bon, treiñ bouleg ha billig. Na zo traoù sioul, traoù fur memes tra, bet skrivet er bloavioù 50 60. Titeuf a zo traoù a-vremañ en ur yezh stert da gompren memes a-wechoù, ur bed ispisial-tre, le zizi sexuel, traoù ginahe, a vez na zo galleg nevez, met penaos e vo lakaet neuze e brezhoneg da c'houde? Ba, gant sikour ar c'hlasad tud yaouank eo bet aesoc'h kredabl evit Gwenole Bihannig, rak brav eo al labour a zo bet kaset da benn ganto quoi. Hag gwiriz eus bet ijinet a-wechoù gerioù ivez evit kaozeal brezhoneg a-vremañ modernoc'h un tammig quoi. Meus ket skouer ebet ganin aze met traoù traoù zo bet ijinet ganto ivez, zo brav. Ya. Ha pezh a va e teuio maez Titeuf e brezhoneg neuze? Oh, lakaomp e miz C'hwevrer, miz Meurzh, kredabl, ya. Bernez